Salut, c'est Mes Petits Lus. Mes Petits Lus, c'est le podcast du blog Écrire de la fiction. Bienvenue. Dans Mes Petits Lus, nous parlons de lecture, d'écriture, de littérature. Allez, en voiture. On continue avec Histoire comme ça de Rudyard Kipling. Aujourd'hui, je vous lis La rengaine du père Kangourou. Vous êtes prêts ? Le kangourou ne fut pas toujours tel que nous le connaissons aujourd'hui. C'était autrefois un animal différent, avec 4 courtes pattes. Il était gris, laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur une crête au milieu de l'Australie et il alla trouver le petit dieu Nka. Il alla trouver Nka à 6 heures du matin, avant le petit déjeuner, en disant « Rends-moi différent de tous les autres animaux d'ici 5 heures cet après-midi. » D'un bond, se leva Nka de son siège sur l'étendue de sable et s'écria « Va-t'en !» Le kangourou était gris, laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur une arête rocheuse au milieu de l'Australie et il alla trouver le moyen dieu Nking. Il alla trouver Nking à 8 heures du matin après le petit déjeuner en disant « Rends-moi différent de tous les autres animaux et rends-moi aussi prodigieusement populaire d'ici 5 heures cet après-midi. » D'un bond se leva Nking de son terrier parmi les spinifex et s'écria « Va-t'en !» Le kangourou était gris, laineux et d'un orgueil démesuré. Il dansait sur un banc de sable au milieu de l'Australie et il alla trouver le grand dieu Nkong. Il alla trouver Nkong à 10 heures du matin avant le déjeuner en disant « Rends-moi différent de tous les autres animaux. Rends-moi prodigieusement populaire et couru d'ici 5 heures cet après-midi. » Nkong sauta hors de son bain dans le marais salant et s'écria « Compte sur moi !» Nkong appela Dingo. Dingo chien jaune, toujours affamé, couleur de poussière au soleil. Il lui désigna Kangourou et dit « Dingo, réveille-toi Dingo. Tu vois ce monsieur qui danse sur la fosse aux cendres ? Il veut être populaire et qu'on lui court après. À toi de jouer, Dingo. » Dingo sauta en l'air, Dingo chien jaune, et il dit « Quoi ? Cette espèce de chat lapin ?» Aussitôt Dingo s'élança, Dingo chien jaune, toujours affamé, souriant comme un seau à charbon, il se mit à courir après Kangourou. Aussitôt s'élança le fier kangourou sur ses 4 courtes pattes, comme un petit lapin, et voilà, ô ma mieux aimée, comment s'achève la première partie de ce récit. Il courut à travers le désert, il courut à travers les montagnes, il courut à travers les marais salants, il courut à travers les roseaux, il courut à travers les eucalyptus, il courut à travers les spinifex, il courut au point d'avoir mal aux pattes de devant. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours, Dingo chien jaune. Toujours affamé, souriant comme un piège à rats, sans gagner ni perdre du terrain, il courait après Kangourou. Il n'avait pas le choix. Kangourou courait toujours, le père Kangourou. Il courut à travers les cordillines, il courut dans l'herbe haute, il courut dans l'herbe rase, il courut par-dessus les tropiques du Capricorne et du Cancer, il courut au point d'avoir mal aux pattes de derrière. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours, Dingo chien jaune, de plus en plus affamé, souriant comme un collier de cheval sans gagner ni perdre du terrain. Et ils atteignirent la rivière Wolgong. Mais il n'y avait pas de pont, et il n'y avait pas de bac, et Kangourou ne savait pas comment traverser. Alors il se dressa sur ses pattes de derrière et sauta. Et il n'avait pas le choix. Il sauta à travers les hautes herbes de la savane. Il sauta à travers les cailloux du plateau.
Il sauta à travers les déserts au milieu de l'Australie. Il sauta comme un kangourou. D'abord, il sauta 1 mètre, puis il sauta 3 mètres, puis il sauta 5 mètres. Ses pattes devenaient de plus en plus puissantes. Ses pattes s'allongeaient. Il n'avait pas le temps de se reposer ni de boire, et pourtant il en avait terriblement envie. Dingo courait toujours, Dingo chien jaune, très étonné, très affamé, et se demandant ce qui diable pouvait faire ainsi sauter le père kangourou, car il sautait comme un criquet, comme un pois dans une poêle ou comme une balle neuve sur le sol d'une chambre d'enfant. Il n'avait pas le choix. Il repliait les pattes de devant, poussait sur les pattes de derrière, tendait la queue en guise de balancier, et il sauta par-dessus les Darling Downs. Il n'avait pas le choix. Dingo courait toujours, Dingo chien fatigué, de plus en plus affamé, complètement hébété et se demandant quand diable le père kangourou s'arrêterait. Puis vint Kong, sortant de son bain dans les marais salants, et il dit « Il est 5 heures. » Dingo s'assit. Dingo, pauvre chien, toujours affamé, couleur de poussière au soleil. Il tira la langue et hurla. Kangourou s'assit. Le père kangourou. Il tendit la queue en guise de tabouret de vacher et dit « Oh, Dieu soit loué, c'est fini. » Alors Nkong, toujours grand monsieur, dit « Pourquoi n'es-tu pas reconnaissant à Dingo chien jaune ? Pourquoi ne pas le remercier de tout ce qu'il a fait pour toi ?» Alors Kangourou, le père kangourou fatigué, dit « Il m'a chassé des lieux de mon enfance, il a chamboulé mes heures de repas, il a modifié pour toujours ma silhouette et il m'a coupé les pattes. » Alors dit Ngong, « Peut-être me trompe-je, mais ne m'as-tu pas demandé de te rendre différent des autres animaux et aussi de te rendre très recherché ? Et il est 5 heures. » « Oui, dit Kangourou, mais je le regrette. Je croyais que tu agirais par charme et par incantation. Mais là, tu m'as fait une vilaine farce. »« Une farce ?» dit Ngong, plongé dans son bain parmi les eucalyptus. « Répète ça, et je siffle Dingo pour qu'il te scie définitivement les pattes. »« Non, dit le kangourou, je te fais mes excuses. Des pattes sont des pattes, et pas besoin de les changer en ce qui me concerne. Je voulais seulement expliquer à votre seigneurie que je n'ai rien mangé depuis ce matin, et j'ai l'estomac dans les talons. »« Oui, dit Dingo, Dingo chien jaune, je suis dans le même cas. Je l'ai rendu différent de tous les autres animaux, mais que pourrais-je avoir pour le goûter ?» Alors dit Ngong, depuis son bain dans les marais salants, « Venez me demander ça demain, car je vais me laver. » Ainsi, ils se retrouvèrent tous les deux au milieu de l'Australie, le père kangourou et Dingo chien jaune, et chacun dit « C'est ta faute !» Voici le chant époustouflant de la course d'un battant. Course courue tout d'une traite, épreuve extraordinaire, départ donné par le grand dieu Nkong de Warrigaboni-Garuma. Le père kangourou devant, Dingo chien jaune derrière. Kangourou partit d'un bond, l'arrière-train le propulsant tel un piston. Il fit des bonds du point du jour jusqu'à la nuit, des bonds géants, sans débrider. Dingo chien jaune, quant à lui, tel un nuage d'or, là-bas dans le lointain, suivait. Trop occupé pour clabauder, mais fichtre, il couvrait du terrain. Nul ne sait où ils partirent. Nul alors n'emprunta la piste qu'ils suivirent. Car cet immense territoire restait sans nom et sans mémoire. Ils couraient le long d'une ligne allant du cap York au cap Levin. 30 degrés. Sur ton atlas on le repère. Puis, de rechef, en sens inverse ils s'élancèrent. Si, courant d'un trot rapide un après-midi entier, en partant d'Adélaïde, tu gagnais le Pacifique, cet exploit si mirifique ne vaudrait que la moitié de celui des deux messieurs. Tu aurais, je crois, très chaud.
mais tes mollets et tes cuisses, après un tel exercice, deviendraient si vigoureux que tu paraîtrais bientôt, oui, un enfant merveilleux. Voilà, mes petits lus, c'est fini pour aujourd'hui. J'espère que ça vous a plu.